Rakta muisonde yakanetwe. Pare yende na nyorete na urete omobunge geto. Murega abantu bayisiko bosema. Erie siasa yabe tenchira gete. Na jite kate yo mugambi ngabano gusiya sarike. Kama tenga geron konye. Karan konya ndari ni buone. Katukalire budget kanyorange paranere bekire budget yasigete. Aiga gusi. Yaru setukwe tari njana ruse ni baruba ruse lakini njana asabete. Ekabekwa mochengo gochia yora gochia suguta. Emine epare gochikobekwa etamak. My friend, incheni inkore ebu ni ntabori kura. There is no problem. Lakini bono yocha yonte biga ngaya o karaira ngora o ngoma nyato o kira ngato gokwana. Ncheti ngona gokira. Inche rantongire tinima yeti gokira. Onte binkiro onte binduare bono ngakio onte biga. Yeri yende na agakwanire mbuga tukera lituko. Na akabuga tukera lituko. Na abuga tuko senkane gatano. Bakari mo nkabuga tu my tintunde ibere nyigo nyorete. Nkabuga tu busaigo bantu bako busaigo kindo mojumbe. Ngaoncho kanani ku chipseri nkama koirukeroka. Bakamago ntiko ka saa 8:30 chiabo tuko saa 9. Bako bakambugo ne gari batigire esimi go sengai. Bakamago ntiko katika bere ga bukeumbu. Eke koroteka mombuga mobungo bogirango. Timbuga atisimi, timbuga atikebeti, ba atikete asaba mbuga terete bosongo bosaigo. Mbari kongira koti. Nkamago suguna na erori omobunge. Wochimbu yana arenge chokore miaka ya maela. Ngasuguna na baka bosongo umako remonto boda ngankobe nko kwa chibesa. Honestly, limo nkaru South Africa. Umugaka president ngo charenge ga gusi. Na alandi dike kuru South Africa. Abana bane barero baachire ko raise na igwire bagi ntaete ko bae binto. Abaskari bagaswanga ka. Mwana ono buga ore miaka 10 bakombuga tanga mbangete nga urwa ogere rubosongo. Nari na rure South Africa na abere chiwikibere. Bago abaskari 12 ngaka. Bakombuga tase murugione na abana bane babire. Omwana oyo mo kombori nga kumbe daddy yora criminal. Na kyo kora kebisho mwana buno oyo. Nkobuga tuganko ngusuba kora nkobe ase bangirete bakangonchukanani esubaru ime ama sacha abwati byini bikongo aikaraze na nje kuru maegaria bakangonchukanani musitu bakamago chako ntuko kasasa batiya butuka kero uru waru bosongo nane bakantiko musitu ime ehine serikali yeri enkoro ekero taliya serikali bono no yombo buru bado mbuganya koera bakabona no ane karango kwana no borore karango kwana ayentike nda utoka nda akoro borobugane ekarana akora buga bona ayebono gonta ikaruwe serikali bara ko mbodi kana ko kwana unkoruwe serikali ngo chiko kwana kingo kwana na bugati rumani na ane chandike miyake ende gake. It cannot happen.